Салам алейкум. Ас цхьа интересный хӀума гайтий шуна. Вай данный момент Голланди, Бельги граница лаьтташ ду. Со хӀинца данный момент на бельгийской территории ву, а и уже Голланди ю. А и голландский флаг, европейский флаг. ХӀара бельгийский флаг, европейский флаг. ХӀинца Голландехь масканаш йоцуш лела мега, а Бельгехь маска йоцуш лела ца мега. ХӀинца со метта ураман дехьа а ваьлла, со уже Голландехь ву. Вот. Со сехьа вели, и уже Бельги ю, и флаг йолуш. ХӀара-м хӀума дац шуна. Цхьайолу гӀаланашкахь нисса тайпехь санна хьаькхна сиз хуьлу, цу тӀехь лаьтташ нехан цӀенош ду. Вход Голландехь ю цуьнан, спальный Бельгехь ю цуьнан. Шен лаахь Голланди йолу араваьлла, Голланди сельсовете ваха йиш ю цуьнан, неӀаре йолу ара а ваьлла. Шен лаахь спальный кура йолу ара а ваьлла, Бельги ваха йиш ю цуьнан сельсовете. Уьш голландский можа номерш йолуш, хӀара уже Голланди ю. Гой шуна. Иштта ши гражданство ю цуьнан. Или наоборот хуьлу, вход Бельгехь ю цуьнан неӀара цӀийнан, а спальный Голландехь ю цуьнан. ХӀара вогӀуш верг маска а яц. Иштта хӀинца вай данный момент Голландехь ду-кх вай. Голландский телефон ю вай, цу тӀе ахча дилла. Сехьаваьллера со, хӀара ближайший граница ю вайн, 70 километров. Иштта ю-кх Голланди, кӀентий.